DRJ Remix. Kani karon paimangno nako sa tanan nga mga truck, bisan unsang sakyanan, naay mga jeep, PUJ, naay mga truck, naa pa gani mga motor nga nagapatukod.